Baraieri. Tá sé tuciile fis ag an grúpa Ospidéal Pháirc go Nuacht TG4 tróna go nosclófar obrádlann amháin a dúnadh in Ospidéal Pháirc Mhuirlinne a gcathair na Gaillimhe faoi lár bhí an mhórta ar a dhearnaí. Teagadh sé seos na sála ar acharí I bhí dianta ag mánlíana ag an ospidéal rá obrádlann a ghána roimh Nollaig a oscailt ar bhún práine. Deir mánlí amháin a leabhar leis a gláir seo neamh go dt'astain ospidéal nús an níorthar agus gur cheart gur a Pháirc Mhuirlinne a lonófaí an tospidéal sin. I mí bhean fór seo me Karen beag an rá obrádlann sa ag Ospidéal Pháirc Mhuirlinne I gcathair na Gaillimhe a gúna ar chúis na sláinte agus sábháilteachta de bhór breanna nuas a bheits na obrádlanna sin. I mí na saona denach an díon sa dá obrádlanna dheisiú obair a thcríoch na heile hósciún tí bhíonis ach há na obrádlanna fós dúnta. Ó bhean fód há gach obrád ortopéidich, achar cromáin agus glóine, obrádí druma chum le hobrádí cos agus láb cortha ar aló. Há osciún 1,000 áthraigh fanaachtar obrádí agus tuairimid 5,000 eile fanaachtar chuní mar óid ceachtracha. Tá máin líana anna bhórtha féin scíal. Táimid ag fannacht le haig obrádlann sealadach, ach ní léon ráirc ar sin go fóil agus gach seans nach meid sé ann go dtí an meán fór se cúin. Níl míid in an ará dúnadh cintáim a mimid arás ag obair an seo nó in éon áit. Is réitú gearrtarmach na hobarán lena sealadach seo. Sa bhá terma, táimid ag glór Ospidéal nua an seo le haig maidir na Gaillimhe agus an níorthar. Tá sé omláin nárach nach bhfuil na obrádlann sin oscail go fód. I mo thorm hain banin se seo le papéirechas. Tá san ó méidir tá na doctorí rá go siad lánsásta na obrádlann seo úsáid. Ba chóir é seo a dhéanana go anskip í an papéirechas sin á ré as chulathart a críoch na sús onas go féidir leis na doctorí an obair bhfuil siad a géir dhéanana a dhéanana láthrach. I ráta sa chuid an grúpa Ospidéal Pháirc ar fáil de Nuacht TG4 tróna dúrach go bhfuil se mar aimimecha obrádlann modúlach a bheith oscailte rimis bhí ar a fód. Idir an dálín dúrach go bhfuil sé gceist ceann den dá obrádlann a dúnadh a oscailte ríist nuair chríoch nófar obair dhéiseáine a hníoch I meassanú cliniciúil seachtrach. Beag an obrádlann sin ag feimú a ríist bheith lár bhí an bhórta ar a dhearnaí a deir Pháirc. hEibhlín Ní Choistealbha Nuacht TG4 ag Ospidéal Pháirc Mhuirlinne a gcathair na Gaillimhe.